Kapsat at Kristiyano nagtrabaho ang tultuloy nga pamati numan pa'y narigan iti dalan nga agturong sa di gloria maklayan tayo ti krus tayo biag anay suko ken ni Jesus kawas aporaw itay tulawan abiyag tayo nga santuan agawaan tayo iyag trabaho iti ka ubasan na panagsagaba aganos tayo na Diyosan na kalang magunudan to agsilbi tay iti apo tayo awan ti agsanod awan ti may tikon agranyag kas silaw ti kasikmetan agsilbi tay ti Diyos tayo kausa puraw itay tulawan agbyag tayo anasantuan agawaan tay tiyag trabaho iti ka ubasan na panagsagaba agamos tayo na Diyosan na kalag magunudan to agsilbi tay iti apo tayo awan ti agsanod awan ti may tikon agranyag kas silaw ti kasignetan agsilbi